An cuimhíle bhíné ru muid caint faoin na Celtaí, agus bhí muid caint faoi Cheaudra Cheilteach, agus bhí muid caint faoi Éadaí agus mar sin de. Well ní sinneo tá muid go duine beagán Ealaín Cheilteach, agus tá muid go duine an Snaidhm Cheilteach, a samplinn seo an Snaidhm Cheilteach. Agus tá siúr leisteach an éon siúpa Cheaudra fudfad na tíre fach neart samplaí eile gan Snaidhm Cheilteach ánaí nó bhráisleid nó muince chomá. Well seo cúpla sampla eile gan Snaidhm Cheilteach. An péir go seo cos lena chéile, an ceann sé híos an seo cineál an ús tríontáin, ach tá muid díriúisteach an gceann seo. Agus tá muid inis a gáil an ceann seo a tharraingt le chéile an seo. Ceacair, solid dosin tú tá cúpla rud a heastinghaid chun an Snaidhm Cheilteach seo a tharraingt. Tás tá rialóir, peann luaidhe, compás agus peann luaidhe, agus freisin tás tá marcóir. Ceacair chun tús a chur lei seo agus dá nóid páipéar. Chun tús a chur lei seo, tóigh do rialóir agus tá tú gáil cearnóg I lár an páipéar, tá tú gáil cearnóg 10 cm a tharraingt. Tríal a bheith cho cearnógach agus is féidir leat, agus ráthíomhile seo agus in seo. Tá muid go cearnóg sinna úsáid mar lár an tnaime in seo. Nis tóigh do compás. Agus tá tú gáil an compás a leagan a gcáineal an seo go chearnóg agus an peann luaidhe a chuir an gcáineal eile mar sin. Agus tá muid gáil 10 chearcail a tharraingt. Mar seo. Agus ceann eile in seo. Cuir do compás a gcáineal agus tar an cearcail eile. Nis tá na cearcail tíomh má déanta ad timpeall in seo. Agus tá muid gáil cearcail níos lú in is chuir tíomh sí. Mar sin luaidhe do compás beagán túna mis an méid sin, agus tá tú gáil 10 chearcail eile a tharraingt tíomh sí go na cearcail atá tarnaí hána héanaad. Ceann amháin. Tá tú críochnaínis leis an compás. Fad a marcóir, tá bhís gúsaid marcóir dearagach sa súsaid héin heb an dat tú garúsaid. Nis an rud tábhachtach agus tú a tharraingt Snaidhm Cheilteach. Ná go bhfuil ceann a gáil isteach faoi ceann eile agus os céan an chéad ceann eile. Spáinne me seo réib drimar tá muid go le ré. Tá samúid in seo. Agus tá muid go rá go bhfuil an cearcail seo go os céan an cearcail tá muid tharraingt. Mar sin sé seo go le so chéan seo. Stop nuair a bhfuil tú líne, mar tú gáil faoin gceann sin, faoi sin, agus beidh go le so chéan seo. Sin bach bhil go dtí seo. Nis chu tú so chéan sin, mar sin tú gáil faoi seo. Bhain níl tú stoppa in seo brónam. Tú stoppa in sin, mar sin an cáineal, agus féidir leat cúineal ort. Mar sin. Ach, sin second amháin, agus mar tú gáil tosaí sa lár I ríist.